I bas gelar Dibata Bapa si tetap engkelengi doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si setia ngergaken kegeluhenndu, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kam nggeluh meteruk ukur dingen setia ndalani kegeluhenndu. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna kiniteruken ukur ras kesetian Dibata. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Masmur 103 ayat 13. Tupung kita tedis denga erpalasken Kata Dibata enda, sipuji ka Ia alu ras ka kita rende. Kinata kegeluhen manusia perpulungen enggo banci kam kundul, janah siperdiateken liturginta i bas responsoria. Tuhan setia i bas ngergai kegeluhenta. IgengkenNa kiniseran guna kiniulin geluhta. Adi situlihken ku bas kegeluhenta sedekah enda, kuga nge ndia kita ngergaken kesetian Dibata e? Paksa teneng sibenaken. Kuga nge ndia kita ngergaken kesetian Dibata e? Sipepaguhi pengakunta arah rende ka kita muji Dibata. Angkat Dibata. Mari perpulungen ras kita kerina tedis, janah sibagiken padan Dibata kerna penemani geluh manusia. Turang ras senina, adi siakuken salah lepakta man Dibata, isehkenNa me padanNa, ilakokenNa kai si bujur, ialemiNa janah ibersihkenNa kita i bas kerina perbahanenta si la payo. Mari ras kita ngoge Pustaka Si Badianta bagin si pemena, enda ibuat i bas kitab Masmur 116 ayat 1 seh ayat 9. Ogeken man banta kerina nina kata Dibata. Keleng ateku man Tuhan, sebab idengkehkenNa aku, ibegikenNa pertotonku. IbegikenNa aku tep-tep kali aku erlebuh man baNa. Bahaya kematen engkeleweti aku. Kuburen si mejin enggo ndeheri aku. Mbiar dingen aru kal ateku. E maka ningku nderkuh man Tuhan, "Mindo kal aku bandu, o Tuhan, pulahi min aku." Tuhan e perkuah dingen bujur kap. Dibatanta e perkeleng kap. Ikawali Tuhan kap kalak si la lit si nampatisa. Tupung aku i bas kebiaren, Tuhan si mulahisa. O tendingku, tenenglah, sabap Tuhan tetap erbahan si mehuli man bandu. Tuhan enggo mulahi aku i bas kematen nari. IsapuiNa iluhku, janah ikawaliNa perdalanenku, gelah ola guling. E maka banci aku erdalan i adep-adepen Tuhan ngenanami kegeluhen i doni enda. Enda me Kata Dibata bagin si pemena enda, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. E maka mari ras kita ertoto kerna Kata Dibata si idengkehken kita kentisik nari. Ertoto kita. O Bapa si ni Surga, bujur kataken kami man baNdu, i bas Kamis si badia enda, ate kami maka Tuhan tetap engkelengi kami. Si mereken gegeh ras kengasupen man kami, terlebih-lebih KataNdu si badia ate kami begiken kami, ngerana Kam, Tuhan. Janah sikap kami kerina guna begiken KataNdu. Amin. Perpulungen Tuhan, i bas wari enda, si jadi bahan perenungen man banta i bas Kamis si badia enda ibuat i bas kitab Johanes 23 ayat 31 seh 35, bagenda Kata Dibata. Kenca Judas lawes nina Jesus, "Genduari ipetangkas me kemulian Anak Manusia si isuruh Dibata, janah kemulian Dibata pe ipetangkas arah Ia. Adi kemulian Dibata ipetangkas arah Ia, maka Dibata pe mpetangkas kemulian Anak Manusia e i bas diriNa, janah minter me ibahanNa. O anakKu, kentisik nari ngenca Aku ras kam. Idalamindu me pagi Aku, tapi genduari Kukataken man bandu bagi si enggo Kukataken man kalak Jahudi e. Kam labo banci lawes ku inganKu e. Kubereken man bandu pedah si mbaru, e me, sikeleng-kelengenlah kam. Bagi Aku enggo engkelengi kam, kam pe min arus sikeleng-kelengen. Adi sikeleng-kelengen kam, kerina kalak meteh maka kam ajar-ajarKu." Seh i jenda kerna bahan refleksi ntah pe bagin renungenta berngi enda. Syalom, mejuah-juah man banta kerina. perpulungen Tuhan, GBKP Runggun Tanjung Morawa Kanan. Kamis si badia wari enda si peringeti i tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak. Ngarap kami sehat mejuah-juah kita kerina i bas wari enda. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. I bas wari enda lit dua momen penting si perlu kal iangkai kita kerna Kamis si Badia. Si pemena, i bas Kamis si Badia, i je me Tuhan Yesus mpepulung kerina ajar-ajarNa, janah erbahan sada cara ras pelayanen si perlu iteladani ajar-ajar. E me, murihi nahe ajar-ajar enda kerina i bas berngi ndai. E maka si peduaken, Tuhan Yesus erbahan perjamuan makan malam si terakhir ras ajar-ajarNa. Enda pe ncidahken maka Tuhan Yesus tetap ngkelengi ajar-ajar enda. Aminna pe kentisik nari Ia harus berkat nadingken ajar-ajar. Nadingken ajar-ajar si 3 tahun Ia radu ras melayani, mungkin selama 3 tahun enda, lenga bo kokoh kal kiniteken e, lenga bo nteguh kiniteken e. I bas 3 tahun enda Ia melayani, mungkin saja melala denga nge perselisihan, konflik, sikut-menyikut si terjadi i tengah-tengah ajar-ajar. Bage pe, i bas masa si Tuhan Yesus i tuhuna enggo ietehNa maka bakal lit ngenda ajar-ajar enda si berkhianat nandangi Ia. Tapi enda pe tetap ipepulungNa ajar-ajar, janah i jenda me icidahkenNa kiniteruken ukurNa sekalak. Tuhan Yesus turun Ia guna mburihi nahe ajar-ajar. Bage pe i bas berngi ndai iberekenNa inget-ingeten nandangi ajar-ajar alu man ras minem Ia ras-ras. Enda sada si menggambarken man banta wari enda i bas Kamis si Badia, maka lit kiniteruken ukur, bage pe lit inget-ingeten si man bahan i tengah-tengah kegeluhenta. Senina ras turang, i bas wari enda, adi ndai ngerana Kitab Johanes man banta, maka situhuna Tuhan Yesus kentisik nari ndungi kerina dahinNa i babo doni enda. E maka nina kenca Judas lawes, nina Tuhan Yesus, "Enggo genduari ipetangkas kemulian Anak Manusia si isuruh Dibata, janah kemulian Dibata pe ipetangkas arah Ia." E maka adi kemulian Dibata e ipetangkas arah Ia, maka Dibata pe mpetangkas kemulian man Anak Manusia e i bas diriNa, janah minter pe ibahanNa. E maka nina Tuhan Yesus, "O anakKu, kentisik nari ngenca Aku ras kam." E maka nina, "Idaramindu me pagi Aku. Tapi genduari Kukataken man bandu bagi si enggo Kukataken man kalak Jahudi e, kam labo banci lawes ku inganKu e. Kubereken man bandu pedah si mbaru, e me sikeleng-kelengenlah kam. Bagi si enggo Kulakoken nandangi kam, gelah alu bage kerina pagi kalak ngidah uga kin kekelengen Tuhan Yesus kempak doni enda." Menarik kal man banta senina ras turang i bas berngi enda. Adi banci ka silakoken kai si nilakoken Tuhan Yesus nandangi ajar-ajarNa, kita pe i bas wari enda asa bancina silakoken kalah e nandangi anggota jabunta, subuk bapa, nande, bage pe ras anak-anak. Banci kita siburih-burihen nahe i bas wari enda, silakoken secara pribadi i tengah-tengah rumah tangganta masing-masing. Senina ras turang, i bas Kamis si Badia enda, persiapan mental Tuhan Yesus enggo cukup. Tuhu-tuhu Ia enggo mempersiapkan diriNa guna ndatken kiniseran i kayu persilang. Janah yakin pe ia enda kerina ibahanna erkiteken keleng atena nandangi manusia. E maka tangkas pe ndai bas kitab Pemasmur ngerana man banta sada aksi penyelamaten nandangi bangsa Israel. Enda enggo jauh-jauh hari kepeken igejapken pemasmur. Maka i bas ia nandangi menghadapi kematen, kebiaren, iluh mabur seh pe guling. Tapi lit i je karya penyelamaten Dibata nandangi kegeluhenna. Janah enda ka me si erbahanca maka erkusur kal ukur pemasmur, guna ngataken maka Dibata enda me si man daramen. Kemulian Dibata tetap enda nampati kita, janah enda pe terus mereken kemulian man gelar Dibata Bapa. E maka tangkas kal nina Tuhan Yesus maka kita me anak-anakNa. Kita enda kerina, aku ras kam, itandaina kal nge kita kerina. Enggo ietehna. Bagi ia nina ndai ajar-ajarNa, ise si berkhianat, ise si bakal mengkhianati ia sebagai guru si selama enda erdalan ras-ras. E maka kita memang enda kerina anak-anak si la sempurna. Tapi cara Tuhan Yesus i bas wari enda banci mereken persinget man banta, banci mereken sada ajaren si baru man banta. Maka kekelengen sejati e teridah arah Tuhan Yesus. Bage pe kekelengen yang utama bagi si idah i bas Ia mate i kayu persilang. Ertina, senina ras turang, nehken kekelengen enda labo menukah. Memberikan aksi cinta kasih labo kepeken menukah. Butuh pengorbanan, butuh kesetiaan, butuh sebuah komitmen, bage pe persiapan mental. Erkiteken senina ras turang, i bas nehken kekelengen e, Yesus harus mengalami kesakitan yang luar biasa. Yesus harus menderita dengan sangat luar biasa. Senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas Kamis si Badia enda, kita pe selaku anak-anak Dibata si enggo iselamatken Dibata alu karya penyelamatan yang luar biasa dengan cinta kasih yang luar biasa. Kita pe sekelai enda erlajar kita, uga kita nehken kekelengenta nandangi Dibata alu ngataken bujur man baNa. I bas kematen enda, kita harus mengucap syukur sebab kita sudah menjadi orang yang selamat dari dosa maut. E maka senina ras turang, sicubaken arah ungkapen rasa syukurta man Dibata, kita pun melakukan aksi cinta kasih terhadap sesama kita, keluargata si ras kita genduari bas beribadah enda. E maka perlu kal sikap dan persiapan mental yang kuat i bas kita nehken kekelengen, i bas kita beraksi melakukan kasih dan cinta itu. Kadang-kadang cinta itu harus menyakitkan, kadang-kadang kasih itu harus menanggung luka yang dalam. E maka nina, Tuhan Yesus betul-betul merupakan sebuah teladan cinta yang luar biasa dalam hidup kita. E maka tanpa kematian, tanpa pengorbanan Yesus, kita tidak ada apa-apa. Kita kerina genduari senina ras turang. Kita ditentukan dari kematian dan juga kebangkitan Tuhan Yesus. Adi la kin lit Paskah, mulai dari kematian dan kebangkitan Yesus, mungkin kita tidak akan bisa hidup lagi seperti saat ini. E maka mari genduari senina ras turang i bas Kamis si Badia enda, erlajar kita mempersiapkan diri kita untuk memberikan cinta kasih kita nandangi Dibata melalui ucapan syukur kita dalam hidup kita, dan bagaimana kita bersyukur untuk memberikan kasih dan kekelengenta nandangi kalak si deban. Aminna pe mungkin kita sendiri akan terluka, kita akan disakiti. Aminna pe sendiri kita akan menanggung banyak masalah, banyak persoalan. Tapi ingat, pasti Tuhan akan memberikan yang terbaik. I bas kita enggo nehken kekelengenta. Kekelengen si nibahan kita enda labo erkiteken pribadinta, tapi kekelengen si nisehken kita e, e erkiteken ucapan syukur karena kita sudah lebih dahulu dikasihi dan dicintai melalui kematian Yesus Kristus. E maka alu bage perlu siinget i bas wari enda, maka hati kita harus kita betul-betul rasakan bahwa ini adalah momen cinta kasih Kristus nandangi kita. E maka mari, aku pe harus engkelengi temanku si deban. Aku pe harus nehken kekelengen e la erkira nandangi kalak si deban. Bagi kita i bas runggunta, enggo sisehken kekelengenta nandangi teman-temanta, keluarga-keluarga si enggo ngenanami kiniseran erkiteken COVID-19. Tapi ola kita erkira ngasa kerina kai si enggo sibereken enda. Jangan pernah kita hitung apa yang sudah kita berikan, tapi hitunglah berkat-berkat Tuhan yang sudah kita terima. Alu bage, pemberian kita, keleng ate si nisehken kita e, betul-betul menjadi berkat bagi orang itu. E maka ia pe ingetna Dibata, la ingetna kita, tapi Tuhan Yesus Kristus, Tuhan Dibata e si ipujina, si isembahna, dan dia tahu berkat itu datangnya dari Tuhan. Aminna pe e rehna arah kita. E maka mari senina ras turang, bersyukurlah hari ini, dan biarlah kerendahan hati itu datang di dalam hati dan hidup kita. E maka selamat menjalani Kamis si Badia i bas wari enda, ibereken kari waktu man banta, guna siburih-burihen nahe kita, saling mengampuni, saling mengasihi kita i tengah-tengah jabunta. Tuhan si masu-masu kita kerina, Tuhan si nampati kita, ras si mereken gegeh gelah kita ngasup guna ndalani kekelengen Dibata e. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, bujur kataNdu si enggo seh man kami i bas Kamis si Badia enda irayaken kami. Alu meteruk ukur, iangka kami tujuan ras maksudNdu Tuhan reh ku doni enda, seh pe maka Kam harus mate janah keke ka pagi mulihi. Kami pe Tuhan, kalak si enggo iselamatkenNdu, tek kami, ajarindu kami, gelah ngasup kami ngataken bujur man baNdu, janah nehken kekelengen bagi si enggo iberekenNdu nandangi kami. Tuhan, ajari ras sampati kami, sebab reh kami bas Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. E maka genduari ibereken kesempaten man banta guna nehken pengataken bujurta. Nina Kata Dibata si enggo nehken kekelengenna man banta arahna Jesus Kristus. E maka genduari seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, Roma 12 ayat 1 nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur." Iherta ngendesken persembahen pengataken bujurta enda man Tuhan, ras ka kita rende. Yesus kempak manusia, desken Dibata. Perpulungen Tuhan, mari ras kita kerina tedis, janah sipepayo perpadanenta man Dibata. Tuhan enggo nehken kekelengenNa alu setia ngalaken kiniseran guna kiniulin geluhta. Tuhan ndilo kita anak-anakNa guna ngkelengi geluhta, isi jabunta, sangkep geluhta bage pe sekelewetta, selaku tanda kita anak Dibata si erkiniteken. Sipepaguhi perpadanenta enda arah ras ka kita rende. Mari dage ras ka kita ertoto bagi si enggo iajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage i bas pertoton Tuhan. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empa kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, jadilah kam saksi kegeluhen si mehuli alu nehken kekelengen alu meteruk ukur, dingen setia nandangi sekelewetndu. Janah guna gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia me njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.